삶이야 정말 맛있건 짤거. 네, 샘 뿌라 샘 나 무뭉차 응? 무뭉 무무. Hello guys, hingga hai no hai lam sukfiro ka norong no Taiwisha ani YouTube channel lo 2 din ni pore phai sok pai kya hingga tamai gai sori sai ani bagai blog ro bo khaimya nai de an sori rong norong no ma khana ram suka ani busa bo ram suka ani busa kai khimang hase hanyang tongka bahai ke jane hamnai bithi rok bo char phai suka doctor tulango in bagai asuk engko khaina rok musung ya ta blog rok hingga abo engko ta cinta ram suka ni busa bo hingga ang bo ram suka nai de ani bo sori sai hingga norok ano kisa comment kisa de ta an busa khimani tam jakai hamnai hingga ani kai allergy ungjak hingga bon bagai engko tongthugya ahini bagai blog rok khaimya ta nai di mukha rok busuk somka somchu kaimni kosom jago taiba somi thaka hingga norok nai tong de ani blog no chesa ka ang tini hingkai norok no kaisa mui kuthung dara chinno garani dara sungro hanmani hingka obono songnani bagai blog norok no phunungna bagai ta obono mui da songai ja hinoi sungnani bagai hingkai ang tabo phunungnai norok nai tongdi abo muida songai ja borok songai ja de hinai ro horo hingkai songai ja iman po hinsao hingkai thakti borok hino chungkai hingkai debor marok hingkai thakti waksa hino hingkai ang abo songai phunungnai norok no hingkai norok nai tongdi ani blog no jayasak start khaigana nambai kai hi tabo kai songnai abono norok nai tongdi ang bahai kai song hingkai norok kisa video no soya sangnai tongdi tabo hor khai tongoi he snambai eko horo boksai songnai thapao songnai ta tui rok bo muthungna nango hini thapa hor khaika butui rok ruai tabo khai boksa sinai eko hor bo chungsaka hingkai amoi boksai rusinai srapsani pore hingkai berama mosorok runai ta hingkai norok nai tongdi berama mosor rubai ma pore tai gilama khaina tongko lastio abo sak dara chinno garani dara ta sak ma phano chungno maya nango chungno jo tomui ko khai mosor berama akran runai boyongo berama tonggo nga moso kai kom sanai tam gan musa khimani hanya ko abun bagai harung ngata ma khai dalo kholo mulai fuyo rai pata rok ferem rok hoiro dalo rok joto kholoi phalna bagai nugi makhana nok teseng ode dalo fuijak hangka khai tok tai sungni harung ke bokbo dalo kholo phalna bagai kenang no phun ngai chini harung ta dal ngoro phai aste kal na chero ro khai ta hinjane wal lai tongka songita hena ham ijang এমখাই এই সবাইকে উৎসাহঙ্গ কাইমানি আছে সাকা ওমখাই তো কাঁচা মংখা অবখাই ববাদ বেরখা বাথাই থাইনা নাইখা আর কয়েকদিন খাই বাথাইছে মাছাছি নাই ফাই বাঁচা মা মাছে দাদাইয়া cái răng này để hít sinh có đá lắm một thắc hay có một thắc hay có rai bé ra giặc hơi xí bay waru bay ông cái mày ra và nó vô phal là ní khui là go cái vô cái mosol bari này đi càng mà mày ra cắt
He jakumara torka, jakumara bohang, alu, emkai desi alu, emkai bidesi, emkai desi pele. Anu masa harung batok bere gitu kan. Makayo rotangai, non cuma kok salai tengah. Jadi kasak kumara bohang ngai thong mani. Hai, nung tak khai, hai? Emkai las kan, emkai mulai kasak zat, kasak sangkai lapai di. Ani video nai tong nai rok. Robo tonggo. Berma akran jok terui. Tabuk kutui tonggo. Mui saimia songai waspan cai ko. Engka borok songai jadi hini roho rengka angbo songai cai nena hini. Songai cai kai thogwin chau engkai. Angbo songai cai nena hini. Song kata. Ini mui bukri engkai. Unu kana. Ai nengai ta chia rok wai thuin tong la. Siapa dari jauh ketemu hitungnya kapung, hitungnya pura kapung. Hanya pura ini jauh, cuma lihat. Ong kabe le, ani mune kan otak kai. Sudi roka. Sudi hino. Sudi roka ni bami thangana gedi. A few moments later. Iya, ini mun ka. Butiro ran thangka, takai bakhoro nai. Angkai thok saya. Thok serke aro jot testi ongko. Angkai. Tabok. Bakhoro khangkai mutum kai bakai pheka. Thongna mai di thabo pura lob khai mono. Singkhai to buti chaya asu aman darai asu buti ganan chomna. Takari mangkha. Sini ko somchan na hena. He. Cha. Ham khai. Ham. Cha sa tia hong borok sana man no khai con nó đi con nãy còn mùi cu tu tông hà này bà khai mua tú mong kha nong nó xài phun ngày ăn nong này tông đi cá đi bạch khang cái chè anh còn nó đang tha mùi cha nam cha xài phun nó ba cái phải cả ăn anh coi cái có tha cu tu vào Mai rok sabayo tabukai saringni berek lai tong musung parago. Oh bile. Para berek lai tong sin para cherok nai thok. Mojang lai jak. Ta nung khelang ta kon. Hey. Ni bumung ta. Bumung cha. Bumung. Enggak ada masa. Sini kau ini ya. Ini sem. Pura sem double legging. Oh leng tani bagai makan pun. Pura pun liang. Ay ini yak pun